CPAP cihazı kullanmak, BiPAP cihazı kullanmak bazen hastalar için çok zorlu olabiliyor ve cihazdan kurtulmak için bir ümit alternatif tedavi yöntemlerini arıyorlar. Ancak gerçekten cihaza alternatif tedavi, cerrahi tedavi mi sorusuna cevap vermek için mutlaka iyi bir KBB muayenesi yapmak gerekir. Özellikle flexible endoskopi. Burun ameliyatı var. Burundan nefes alamıyor hastamız zaman sorun burnuyla alakalı değil. Genizine iniyoruz. Biraz geri temiz kötü. Burnunuzdan nefes alıp verin. Burası nazofarenks bölgesi. Çekin bakalım burnunuzdan nefesinizi. Lateral farengeal bantlar. Şimdi dil kökündeyiz. Tonsiller biraz uzanıyor aşağı doğru. Çekin bakalım burnunuza. Sizin gibi bir hasta için cerrahi tedavi cihaza tamamen alternatif değil. Tabii ki ameliyatla belli bir aşamaya kadar gelebiliriz ama cihazla %100 başarılı.